Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, asin uya ang bareta sa oras na ini. Gadan ang sarong drug suspect matapos subot manlaban sa mga otoridad sa ginibong anti-drug bypass operation kan Subanggi sa barangay Mabolo, siyudad ning Naga. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Jerome Brito. Dahil na inabot nin Pasko ang sarong drug personality matapos ining manlaban sa mga operatiba sa ginibong drug bypass operation sa C5, Barangay Mabolo, Siyudad de Naga, alas 7 ka Subanggi. Kana mamalisyahan subot kan suspect na si Eduardo Orsine na pulis ang sa iyang katransaksyon. Dumana ini kuminanin badil asin pinaputukan. Ang operatiba alagad dagos manininga pigbalosan nin putok nin badil hasta sa ma-neutralize. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Toby Bungon ka Naga City Police Office, luwas laog na sa kulungan ng suspect na nadakop sa kasong may kinaraman man sa illegal na droga. Mga alas 9:45 sabi sa report, saroon na naman na successful anti-illegal drug operation or bypass operation. So sarong subject, sarong suspect, na very unfortunate nga na napuli pa sa ang confrontation because nagbulot inining badil, nagpaputok sa mga operatiba, ay nagkagawa ng armed confrontation. Ang nangyari po sa bago nagkagawang bypass operation, nagkagawa ng transaksyon ang sa tuyang operatiba po sa bayan kay basi confidential informant sa kantidad na 15,000 pesos karibay kan quantity ni shabu na ikasaang bypass operation sa suspect biglingan sa nangyari sa may Mabulo, Siyudad ng Naga, na kung saan kan magkagawa na ng transaksyon ipo nga nito kan dadako po na kan mag-rush up na open itong area, highway, mag-rush up na si operatiba na malisyahan kan suspect na mga operatiba pa na nito. Kaya nga nagbunot din ng badil, nagpaputok, ay nagkagawa na ng armed confrontation. Aabuton sa 170,000 pesos ang kantidad kan illegal na droga ang na-recover sa nasabing suspect sa operasyon asin na sarong kalibre 45 na badil na ginamit kan suspect. Dahil pinagproseso na kan Sopo, nakuha itong ginamit niyang badil, caliber 45, pistol, na igawa pang load si chamber, igawa pang laog si magazine na ng mga tapos igawang fire cartridges pa, tapos si anti-shell na pinaputok. And pwera kayo, si bypass item, kabali na na-recover pang iba pang mga sachet na may laog na pinagtutubudan ng shabu, na nagtitimbang more or less mga 25 grams na nag-aabot sa kantidad sa dangerous drugs world value na 170,000 pesos. Para sa GNTV48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang pareta, mga persons deprived of liberty sa Naga City District Jail nalilibang na nagkakakwarta pa sa paggibonin parol ngunya na Pasko. Aramon naman ang kumpletong detalyes kayan sa report ni Melvin Machado. Nagkaigwanan ng income, nalibang pa. Ina ang positibong epekto kang pag-ibon ng parol ka mga persons deprived of liberty sa lokang Naga City District Jail. Susog ki Jail Inspector Jose Generoso Aguilar, ngunya ni Desyembre may sarong universidad na nakapag-order sa sainda ng parol. Sa presyong tama sana, ang kwartang natitipon ang man subot nakakaputan ng direkta kan mga PDL. Imbes, igwa subot sindaling account na duman idinideposito. Alagad ang pinakamagayon na epekto yun na malibang ang isip, nagkaigwapanin ganansya. Opo, kasi yung bardom, imbis na nakaupo lang sila sa loob, walang ginagawa, nag-iisip, pero silang pinaglilibangan. Parang ganun po yun. At meron din silang kikitain, kahit papaano meron silang kita. Si alias Lito, kada malog ang bar month, pinag-aandaman na ninda ang pag-ibunin parol. Sa nakalis sa pandemya, na dain ninda nakakaulay ng face-to-face ang sada mga mahal sa buhay, nalilibang na sinda sa pag-ibunin parol asin may income pa. Inot na inot po, kami po mga PDL, na lilibang po kami. Nuli pa sa pandemic, dahil may po nakakaulay ang pamilya mi. Dahil may nakakaulay ng face-to-face. Nalilibang po kami pag-ibukang parol. Pero po dyan, sa mga income na tinataos sa mong bayad sa parol, na ipapadaray mo po sa pamilya mo, tapos po nakatabang mo po sa mo. May pa po yan, sir, may GCTA pa po sa mong tinataw ang DGMP. Ngunya na Pasko, may wishman si alias Lito. Ako po, ang wish ko po,
Sana po makaibanan ko ng pamilya ko sa luwas, makalaya. Tapos sana po, para man po sa mga pag-iriba kong PDL, makalaog naman po ang mga dalaw mi. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang balita, salpukan ng duwang motorsiklo sa syudad ng Naga, saro dead on arrival sa ospital. Aramon taman ang kompletong details kayan sa report ni Jerome B. Dead on arrival sa ospital ang sarong backrider matapos na nangyaring salpukan ng duwang motorsiklo sa intersection kan Panganiban Drive, asin na Barangay Triangulo kan na Syudad ng Naga. Mag-aalauna ni na magumagahon ka Subago. Sa report kan Philippine National Police, mantang pinagbabagtas kan sarong motorsiklo ang tinampo gikan sa sentro kan Naga na minamaneho ni Ramil Calalo 43 anyos, sakay ang backrider na si Marvin Beltran kan makabungguan ng sarong kasabatan ng motorsiklo na minamaneho man ni Crisanto Ulat 30 anyos, sakay ang duwa kay ning backrider. Ninhuli kay ni dagos na nagkairirido ang mga embeltong persona. Alagad ang persona ng si Marvin Beltran ang pigdeklarar na dead on arrival kan doktor, ninhuli sa tama kay ni sa payo. Nangapudan man ang Philippine National Police sa mga nagmamaneho ni motorsiklo na maging maingat, lalo na ngunya nakapaskuhan na anas burat ang mga naembelto sa aksidente. Hindi naman sa partikan ko yan, partikan Panganiban. Unfortunately, may nagadan sa insidente. So, ang patanig na ano po, Arkaini, padalos-dalos na sinasabi na be defensive drivers, be disciplined drivers, ano po. Kung kita puyat, kung kita nakainom, kung kita mayo sa disposisyon, dahil na kita mag-drive, ano po. Tapos, kaya nga nigo kita minta karamo na bigayan, ano po. Magbigayan po kita sa tinampo, dahil kita maging agresibo, dahil kita maging bully, dahil kita maging hambugon, ano po, sa tinampo, tama yung mangyayaring magayon sa satuyang pagiging agresibo bilang mga driver. Magbigayan sa tinampo. Ang driver kan motorsiklong si Crisanto Ulat ang mahampang sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Asin yan ang mga balita sa oras na ini. Padagosan ang mag-antabay digdi sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga balita. Ako po si Mike Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay.